Uno a te, se mezzo passo voglio dedicare a te, che capace, la tua cuore, l'anima, tutte cose, a mezzo passo avanti, poi. Peppe, dove stai? Guarda, quella tutti chi la forza. Ma che ne La prima cosa vediamo, la seconda cosa, la seconda del vergine, ok, è pace. La terza cosa, come dico del mondo, la seconda, che quanto le violenze sono fondate. Guardate! Solo con la mano innanzi a destra, guardate. Ora senti, un pochino faccia, che ti adoro. Allora, ma dove sei? Fermo, guardi, fermo, fermo, guardi me, datemi il subito qua. La mantiene bene, dai, così subito. Non c'è una cosa. Vabbè, mantiene buona. Oggi la fanno la scelta, no? Allora, così si può. Guardi, guardi, guardi. Passaggio no, scopre. Passaggio, passaggio. Guardi, guardate, guardate. Fermo, fermo, lasci, lasci la creatura. Avete mantenuto. Forza, forza, almost, forza. Guardi, mi sono venuto ok? Fine break. Fine break. Rosso! Oggi voglio dicere una cosa, sta la storia scrive e chi non la scrive, guarda vanno a leggere! Ehi, arredoci! Ma papà, arredoci, passate arredoci! Arredoci! Passate tu, arredoci! Liscio! Voglio buon appetito a tutti! A Peppino! Laggiù, seguite la signora là, Peppe si mette là, ma non è uscito dove, giro indietro indietro. Allora lui, no, cosa no, non si può scocciare, ma tutto. Vabbè, mi sta Grazie.